Valagi Show. Sound check, one, two. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Yadra vinaka, Debs, yadra vinaka, Mika. Yadra vinaka, Atu, yadra vinaka, tamai Avu, qase mai Lolombo. Io, dou yadra vinaka mai, yadra mai Lolombi. Na cava na ibalebale Lolombu? Lolombu, vei Lolombu. Since you staying in Lolombu, what's the meaning of Lolombu? Okay, I can describe the meaning in our dialect. Io. In Buan dialect. Yeah, yeah. Buan dialect, in the Wainunu dialect. It's not dialect of the Lolombu. The Lolombu. Lolombu in us. Yeah. Is when the grass. Grass. When the grass is growing fast, like, sa lombu nomu teitei, it's time for weeding coming. E, bula vinaka, we say good morning to John Kumar, tuning in from Bararaveli, bula, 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 bula. And to all the listeners out there tuning in from wherever you are. Ena tolo ni gaunisala beka. Right. Ena dua beka na boto ni takoso tiko ena dua na baravi. Dua na vinaka. Na vodo bilibili, na vodo ose, na vodo keria. Bicycle. Bicycle, taubale voli, katalau tiko ena veitolo ni gaunisala. Right. Ni yadra, ni mata vinaka. So ra davo tu, qai vakarorogo tu. Sa vica na kaloko qo, sa bera tu na basi ni veimama ni 7. Ko 23 me 8. Au sa sega ni kila. Right. Vawari. Well, good morning to each and everyone. Even though you are in the bus, you are thinking of something you miss at home. But do remember, before leaving, you must check the stove. Right. Off the power. Right. Nicely. Right. Off the generator nicely. Yeah. Close the door properly. Right. Not everybody come to work. Some of us too. Yeah. We need something to eat. Right. We need something to take. Right. Yeah. We need something to make us look gooder. Right. Yeah. Eh? You look good. So we close the window properly. All right. Close the door properly. And draw the latilati nicely. Draw the latilati nicely. Right. Some of us too, we need something to take without permission from our community. Yeah, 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 yeah. Okay, okay. If you leave your house, tell your neighbor, make sure. Make sure. Look my house. Yeah. Raica tiko noqu vale. Ko kerekere na security me sa rauta, toso. Okay. Toso. Nice, look properly. Au sa leqa tale sara tiko. Yeah, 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 yeah. Because, make sure I have some because some of us, when we see the house is closed, we are evaporate ourselves, sa tubu mai na vakasama of stealing. Yeah, yeah, right, right, right. Please stop that. Right. It's a danger. You want to extend your arm. Yeah, don't extend your arm. Yeah. Right. Take your arm, both arm, together, look up, and pray. Era vinaka Uraisi Saumadu, era vinaka mai na Rapatri ga qo ena Nadi Airport. Wow. O John Tabua Kacivi. Io. Na Vunibau mai Namosi. Vakabibi vei iratou na Tawake Tui family. Io. O tamai Josi, o David Sivo. Oh. E yadra vinaka. E yadra vinaka Kimi, o tamai Josi. Io. Bula vinaka Sani Boy. Io. Thank you from joining from Narere Navosa in Monikoso. Vunivalu Vikatore, se mai tiko mai Ormond Hastings, New Zealand. Right. Io. Vakakina vei Vakatore Vuniyalu. Io. Simone Sili kei Seilosi. Right. Demesi, who do you really miss when you come to work early morning? Every morning. Yeah. Every morning. Taro vinaka, Mika. Io. Taro vinaka. Good question. I didn't miss something. Why? I didn't. I wouldn't want to miss. If I miss, I will leave the studio early. No. Not no. He said, I leave work early. Yeah, yeah, yeah. And we miss everyone there. Yeah. Who do you really miss the most? Sa vakavinaka na taro. Kerekere. I miss a family. Yeah. Oh, that's a big family. Yeah, in the family, there is one family. Yeah. Okay, iko tiko mai Lolombu. Right. Lolombo, Lolombo. Lolombo, ah? Not Lolombo. Okay. Na cava na ibalebale ni Lolombu? Lolombu in us gang. Io. Io. In, like, Bua, eh? Io. Mostly in Wainunu. Io. Lolombu means you, when the grass is higher. Is higher than the plants or is higher than the house. Oh, sa tubua. Oh. Sa lombu na nomudou teitei, you need to weed that. Weed. Oh. Oi. That means the grass, the unwanted grass. Io. Okay. Growing in the farm or the unwanted grass that growing beside the house. Sa lombu nomudou yasa ni vale, you need to cut. Oh, okay. That means the growing. Right. That now, they're like, I don't know, in the Lolombu here. Yeah. I don't know. Okay. Vei kemudou na keda na vakarorogo tiko mai Lolombu. So in another word, lolo means nil by mouth. Lolo. Bu. So when you grow your beard across your mouth, we can say that your lombu. It's lolombu your mouth. No, lombu. Oh, lombu. Lombu. Sa lombu tina balumu. Oh. Sa lobuti a, sa lobuti na balumu. Balumu. Sa mean sa tubua na balumu. Tubua na balumu. Sa lobuti na ulumu. Sa, sega ni lobuti. Sa lobu. Sa lobu na ulumu. Sa lobu di, sa lobuti na ulumu, moko'i. Oh, okay, okay. Qori na koti, na toro. Na toro, mo oro, sa lobuti na balumu. Okay, na cava na tukuna mada vei keda? Mo drudru, mo drudru. Okay, mada mada vei keda, vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira sa tiko mai. English, English. Ia. Na cava kemudou, cava, okay, keda veiwekani tiko ga, e? Io. Na cava dou mistake tiko kina na letter T? T? Io. Qori qai tarogi sara ga ratou, ratou a liu mai. You need to ask the generation who come first. Brother. Io. Baleta na nodatou kalasi dua. Io. Kemudou vulica. Ta, te, ti, ta, ta, te, ti, to, tu. Io, io, io. Class. Ta, te, se o ratou mai Bose tukuna a, e, i, o, u. Io, o ratou varua na. Ha, ha, ha. Keitou ha. A, e, mana a. H. A tale mana tale, a tale. Io. Keitou H. Oi. Na gone vuli. Keitou vuli. Sa na vaqo. Okay, vakamuria mai qo, sa qasenivuli au. Biuta mai. Okay, mo iko na gone ni Bua. Mai. Ta, e, au qasenivuli. Io. Ta, te, ti, to, tu. Demesi. We ta, te, ti, to, tu. We. But you say ka, na ka. Io. Na ka we say the H. Oh, okay. Ka ke ki ko hu. Io. Okay, ka ke ki ko ku. Ka. Okay, ka ke ki ko ku. Ha he hi ho hu. Okay, H. Ha he hi ho hu. Ka ke ki ko ku. Bale, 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 chile, uchivi ko. Io, keitou na K, keitou H. Io. Ha? Na K ji vata na H. Okay, au sega, au vakasamataka tiko, na cava kemudou biuta tale kina na ta. Io. No, na K, na K. Sa ko na o, olo mai. O, olo mai. Io. O, olo mai. Io. Yeah, T is a very, why do you, yeah, T is a very rough word. Yeah. It comes, yeah. See, see, look, look, look. Yeah, yeah, look. Yeah, yeah. It comes when you are not feel well in school. Yeah. Okay. Or in the school, in the working premises. Vaka, vaka, o, ogi. Io. Voleka sara ni sa lako tale ga yani. Yeah, because the T, yeah, when you are not active, aware in the premises. Yeah, yeah. That's the rough man coming. Yeah. The T. If you are not punctual in the class, yeah, yeah, if you are not good in the premises of working, yeah, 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 the way that's a T coming, the termination. Okay, okay. Another question about the letter T, Demesi. Yeah. Mika vosoti au, eh? O, olo. Okay. O, ogi. So, Demesi, vei kemuni na turaga na marama. Yeah, yeah, yeah. Boys and girls. Right. He's got three kids, eh? Right. Avu, Hulk, four, and Lewa. The fourth one coming up. Oh. Who's? How come? Okay. When they call you Ta, they call you Ta or A? No, no, listen, listen. No. Only the baby, they call me Ta. Yeah. Only the mama call me A. Confusing, eh? Yeah, that's a language. That's a language, Mikaele. Try to come to all over the 14 provinces so that you can know the language. Don't stay in Northland. Only Eliminge. So when you, like, when you do Fijian class, yeah, yeah, in Bunikada, yeah, yeah, yeah. That's what I'm thinking about. Yeah, how did they teach you? We only learning on our language. Whoa! From there. The stupidity at the highest level. If you want to learn, if you want to come and teaching in the province of Bua, you come there, you know our language first and teaching. If you don't know how to teach in our language, better moving back to the Tovi. Okay, just confirm to us this morning. Yeah. So the kids at home, yeah, they call you A or Ta? A. They call me Ta. And the kids' mom? Ana. From the silent T. From the silent T. Apa sekarang mau semua jago, ya? A, Ana. Ana liu ga na A, muri ni muri kaka. Vinaka vakalevu BSP, vata kei Punjas, BSP unsecured personal loan. Ouch, Bua, A. Oi, sa ka lei. Sa ka vinaka. Au na vakabula tale tu ga i Sweet Jamaica, bula vinaka vei Na vata kei Na Parata Jim. Vakabula tale tu, listen, listen. O Na Biri vata kei Wawa, Wawa. Rogoca qo, the Buyabuya Brothers from Nadarivatu. They'll playing on the Saturday night. And the Saturday, the background from Daku, Mere Naiwa. Sara ga ya. Io. Na vakalevu sara. Na vakalevu na sema tu mai na mataka vinaka nikua, eda na vosavosa vou sa da qai rogoca nikua. Io. Au via taroga sara, ia, sa sega. Sa da kila. Sa mai qase mai Lolobu. Io. Cava na ibalebale ni Lobu. Io. Vata kina, vata kina nodratou talevi tiko na wekada mai Bua, vata mai sa rui osooso nodratou lomadratou, e? Io. Ia, cava qo na kana soup. Na cava ya ko na, cava James? Ko na mouth guard. Sobu ni wai. Io. Lolobu, e? Io. Ia, vei keitou kevaka iko sega ni taura ya, tubu, tubu sega ni gusu. Sa tubu na gaunisala ni bulubulu. A cava qori na lesu mai na caka mate. E, vinaka vakalevu sara, Gas News. E, bula, e, Gas, Gas. John Kumar. Io. Terry M Rokona, io, sa koya tiko na veitokani. Dua qo loloma mai Saint Vincent Caribbean. E, ni bula vinaka kemuni, Waisea Tabulabula. Right. Waisea Tabulabula. Vinaka vakalevu sara i Ratu, vinaka vakalevu sara Ratu. Keitou nuitaka ni marautaki tiko na veitokani mai Saint Vincent. Right. Mai na yatu Caribbean qo, dua na yatu yanuyanu totoka qo. Io. Rairai vinaka na kena. Vakavukati ni na bula mai kea vakataki keda tu ga. Right. Vata kei na ka na lako mai kina na. Na Pirates of the Caribbean. E? E, qori so na vanua vaqori, e, tu, e, veivolekati vata. E, veivolekati vata. Io, vinaka vakalevu. Share-taka tiko na live video qo, marautaka. Kila tale, vakasamataka mai Dredre Tiko Mataka Nikua. Qori. Terry Rokona, Nemani Turaga. Kevika Tako, Wise, Narusa. Bula, bula, bula. Nesi Somandu, Nadi Airport. Vakanuinui vinaka ena mataka nikua. Tamai Josi. A cava dua na ka ni via tukuna se? Io, qai vakasamataka na vosa, e? Io. E duidui na tikina, duidui na yasana. Io. Duidui na vosa, na J, J, J. E J mai. E J mai. E J mai. E J mai. Io. Keitou na kauta mai, ha mai. Ha mai? Ha. Oi. Ha mai. Io, io. Kerekere, herehere. Oqori vei keitou, ha mai vei keitou kevaka ka sara mo toso mai. Toso mai. Vei keitou sara. Ei, sa qalei. Ha mai. Ha mai. E, vinaka vakalevu sara. Mataka lailai, mataka lailai. Mataka lailai. E duidui, mataka lailai kemudou. Io. Keitou na roaroa. Oi. Roaroa, io, se vulaci. Western tale qori, oi, kemudou, e? Io, vulaci. Io. Se maaka vula. Io. Sa dina. Vulaci? Vulaci. Vulaci sa mo bukete. Ai, vulaci ni vulaci. Ka taro kai sa viri ni vulaci. Oh, okay, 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 okay. Oi. Keitou dau vulaci a bukete. Io. Io, qori ni dou sa raica vakawasoma. Kau sa raici iko tiko ni sa vulaci. E, ko a tabu. Vinaka vakalevu sara tamai Junior Balelautoka, Sele Tukana, Simi, Abo, vata kei Kika Seru. Kalougata, kalougata. Kalougata. Vinaka ena vuli veitokani ena mataka vinaka nikua. Rogoca. Right, io. Sema na mataka ni mataka, na noda qo. Kevaka o ni qai via edit-taka toka yani so na video leleka qori loma qori. Vakadua. Kemuni tu ena TikTok. Qai, right, ko mataka qo, e? Io. Na dro, keitou na dro na hubu. Oi, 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 oi. Vaka me daru veitalanoa tu vaqo. Daru hubu. Iko sa via dro, e? Io. Iko sa, daru sa gunu kona ga ko, e? Io. Iko sa ma a hubu. Io. Ke e vola mai. Oi. Ke sa via dro ke tukuna mai. E, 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 tiko mai. Io. Kevaka vulagi mai, e? Right, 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 right. Kevaka vulagi mai. Io. Io. Tasiri ko gole ni ke sa tukuna daru lai soso vaqo i tu sa lai tukuna. Io. Daru hubu. Io. Vaqo na gone tasiri ko tiko vunuku sucu me yaco qo. Io. Se mera vatu. Io. Koya na dua tale ga na. Io. Na koya vaka na moto, io, mo o. Io, io. Valekai. All right. E vinaka vakalevu sara, dou na like, share, vata kei na nomu heart. Right. Ena mataka nikua. Qo Kurumutu. Na ke, io, vaka qo, keitou sa cava, keitou sa cava, sa cava i ke. Io. Keitou sa cava kei. Oi. Hei. Keitou sa cava kei. Keitou sa cava kei. Io. Vakamurimuria mai. Keitou sa cava kei. Vo ia. E o Mika Kalubula. Kemuni. James.